Tanba iha momentu ne'e ha'u ho komandante Valentim balu mate iha Aileu. Sira mate ha'u la iha ne'e. Karik ha'u iha ne'e, dala ruma sira la mate karik. Ha'u husu deskulpa tanba ha'u dehan hanesan ne'e. Maun Xanana sira ne'ebá, Prezidente Ramos Horta, Prezidente Duo, sira hotu ne'ebá, ha'u husu deskulpa. Tanba balu iha Aileu ne'e mak mate tanba de'it, la'ós tanba krime lae, tanba de'it partidu la hanesan. Nia la halo krime ida, tanba de'it partidu la hanesan, nia tenke mate. Ne'e la loos. Iha ha'u-nia primu balu, primu irmaun, nia mate. Fiquei então, sei triste. Sira mate. Tanba ne'e, ida Apodeti, ida UDT, tanba momentu ne'e Fretilin maka. Ne'e duni maun sira. Ne'ebé, ha'u sente ita ko'alia nafatin ba istória, ita ko'alia sabe se anu ita ba hamutuk. Entaun, agora, Frente Ampla para Desenvolvimento Democrático. Frente Ampla katak ita junta ema sira hotu ne'ebé iha kapasidade. Matenek, nia bele sai membru governu, nia bele ba parlamentu. Nia la bele ba parlamentu, nia turun tiha, nia foti de'it kartaun, depois furu-furu simu osan. Tabé. Loos ka lae? Nia bá para atu defende nia komunidade. Se nia husi Ermera dehan, ami Ermera iha problema hanesan ne'e, hanesan ne'e, tenke ko'alia. La'ós toba la loos tiha. Atu vota ona, nia haree ba partidu, partidu foti. Foti. Nia la hatene vota sé. Tabé, tabé ne'e. Ne'e duni. Sé mak matenek ba parlamentu. Sé mak matenek ba governu. Maibé, sira ne'ebé la hatene, la hatene hakerek. Não quer dizer que sira ne'ebé hatene. Sira esperiénsia iha moris ne'e naruk. Entaun, sira ne'ebé ita bele halo buat ruma ba apoia sira. Iha ne'e maka Frente Ampla iha nia papél boot. Oinsá ba dezenvolve ekonomia. Ema ne'e lakohi ko'alia buat seluk. Nia hakarak fila liman, nia hakarak iha osan, atu bá foti sasán iha toko para depois bá fa'an fali iha toko. Ou nia hakarak hakiak animál, nia hakarak halo nia agrikultura, nia presiza osan. Ita durante 20 anos, ita gasta ona 20 bilhões de dólares. Frente Ampla tenke iha korajen dehan. Karik maun Xanana maka ba primeiru-ministru, ita sira hotu servisu ba ita hamutuk ho nia, ita ukun rai. Frente Ampla tenke iha korajen dehan. Reforma banka nian. Banku Timor nian, BNCTL. BNCTL nia tama tinan-tinan besik 500 milhões de dólares husi depózitu. Maibé nia kapitál sosiál ne'e 30 milhões. Ita tenke reforma, halo reforma. Ha'u dehan, banku BNCTL, imi barani, ita dehan tau 1 bilhão de dólares ida ba atu fó kréditu ba povu.